Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 29. Di kay agsao iti makapasakit, usaran nyo laeng dagiti balikas anasayaat kan maiparbeng, tapno matulungan ti siya sino man akasasauyo. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, may tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Asino ka di dagiti kakadwa tayo arumwar ita? Diyak mo, no asino ti inayaban ti grupo, Ay, kasla mabainak sa sumurot. anya, si Kamat Luisa. Itakala ang arumwar, kalpasan api musay ti asawam. Wan nga rod, kalpasan ti inam abulan, agladlading itakpay laeng aging gaita. Isu nga road, akasapulan arumwar ka. Tapno mailiwliwag mo ti panagladladingit mo. Ang jakmat am-amo dagiti kakadwa tayo sumurot. Makaamo ni Trining nga gayaba. Tinapatag, rumwar tayaw nga agkakadwa. Kat agragsak tayaw. Nasayaat mo tasimbangpet kayon. Itay pay lang nga agur-urayak dito'y panganan tayo a restaurant. Ay, pasensya kan Trining. Ginagas ko pa yung amin ni Luisa gayam ko. Isugayam ni Manang Luisa nga istoryaam kanya. Hello, Trining. Ay. Sige, umunag tayon dito'y restaurant. Tamangan tayon. Kalpasan na, mapantayo agpasya-pasyar ijay parke. Puro babakit matgayam dagiti kakadwata ita. Mami, manggagda ka. Kat pudno man. Ay, jaklaan mo puro babakit dagito inawis ni Antim Trining. Sumarting kayon nga kisaw. Di naklapdan. Kastuya kun, idi pay lang. Ibagak no anya ti kayat ko nga ibaga. Isukat nga ado ti gumurgura kada kayo. Gapo iti dayta nga ugali yo. Nalipatam sameten nga anak ka lang. Awan karbengam nga agsao iti kasta kanyak. Ni, umayan dagiti kakadwa ni Auntie Trining. Agsardengkat nga agsao, mami. Balo kagayaman. Kaano pa'y? Inam abulanan tinapalabas. Nagbayag matgayaman. Apay anak kapanis ka pay lang. Anya timpatay ti asawang. Mabalin ka di ang mga anak ko. Itaypay amang mga dagiti kakadwata. Aywanan niya. O sige, mangantayon. Ay, agretat sakman dito'y comfort room. Carla, Oh, apay, auntie. anya ti imbagbagam ka ni Manang Luisa. Awan, dinilaw ko lang. Tanakaabong jay ulo na itinangisit. Nakaamak akitang. Agladladingit jay tao. Oh, di saan mo ko man nga inaw-awis. Tagladingit latan ijay balayda. Saan pa'y anakalet go ti bakit? Dinamag mo pa'y ijay sangwanan ti panganan. No kasano anatay jay asawa na. Kayat ko lang ang matamamuan. Nadong parjay motor na iti dakkel at truck. Kayat mo ka di amang ngagdayta iti sangwanan ti panganan. Ew, nakaamak matan. Carla, saya atem ti agsaw. Panunutem nga adda pagdaldalanan na ti kasarsarita. Sorry, auntie. Kastuyak la talaga. Prangka. Pampanunutek, asaan gayam ko maarumbang anak kapanel sa karimwar. Si kakit di, mait. Apay kumaasaan. Napabutngan sa ni Carla iti kawas ko. Saan mo narik na ang dagiti bagbagana? Ay, ad-adalakit nga rod nga aglading itak. Kunak manan kan ka bawal ti agladingit. Tarimwar tayaw. Tapno mailiw-liwag mau day tarik nam. Jakla ko marimrimwaran. Umay kakit de. Tama pantaag bauting. Takno saan ka makarik na iti kasta.
Jak kumakayat ang makadwa day di Carla. Jak kayat ti panagsasauna. Kasano kumasaan mo ang makadwa ida? Kat inimbitaran mat ni Trining akabagyan da. Ala, umay kaan. Kasano asaan ama depres day tagayim mo, anti? Kat kay kayat na matag maysa. Ay na, Carla. Bye-bye am kadilatan. Agmay maysa ang nakatugaw ijay sirok ti kayo. Ay na, sapay nakapanas, nagmadi akitaan. Carla, isardeng mo kuman adilawan ni Manang Luisa. Saan la kuman asimursurot ang nagpasya? Kaya't mingamin atulungan. Tapno makalipat. Iso nga inawis mi. Ay na, anti, uray saan na nga ibaga. Madlaw analadingit ti biyag na. Oh, nasayata nagawid kayon. Kumusta mo ti panagpasyaryo kini mamim? Ay na, Daddy. Impak at manan ni Mami ti kinatarabitab na. Mababainak, ija inuyaw na. Ay, ni mamim talaga. Sapay di na kaya ti mabagbagaan. Amumatan ti ugali na. Jakla ko masimursorotan. Ket, ayan nga rod ni mamim. At dapay kanugatangan na. Iso ang nagbati ija butika. Di manen nangina ngayap apros na itirupa na. Ay, jakman amukan kwa na. Tila paggasgastosan na. May kamaturugan bakat. Anyat orasan. Maturog kan. Apay aya ang masapol nga ayaban na. Nita makaungot pa'y. Sumanao ka ngamin kita. Makauma ka. Jak makaturog. Gapo itilawag day ta silaw. Amin to ngamin kat problema am. Itay pa'y aming mingmingam day tarupam di ta sarming. Ibagakkan ka. Nga uray kasano kangina dagita usarem di tarupam. Saanin ang mabaliwan pa'y day ta. Awan bibiyang mo, ta saan asikat gasgastos. Dayta kita pa nagsasaom ti saan ko akayat. Pudno mat, itatad ng trabaho, gatangak aminun ang kayat ko. Gaputa idi si kalaang tiyad trabaho na, pulos adinak maikan iti igatang ko iti make-up ko. Tanalagip mo man ang tinapalabas. Oh, saan mo akayat adenggan, tamabain ka? Naimot ka ngamin. Guston, jakayat ti maturog nga dakaapa na. Ibagak ti kayat ko nga ibaga, awan pilpilyak nga oras kan panawan. No kabailan nak apabainan, gapu kadagiti saom, nakarkaro akmay. Saan akon apaabakan ka ita, tandaan am dayta. Agap-apa kayo manin adwa? Ni dadim ti pangibagam iti dayta, ta iso ti immo na anang apa kanya. Anya siyak, kat si kamat ti immo na anagsao iti madi. Nasaktan ka gayam. Ti kunam siguro dumawatak iti dispenser kan ka. Ha? Saan kong aramidan dayta? Gonggunam kit di ata nasaktan ka. Nita. Sige, saktan nak. Tungpaan nak, taidarum ka dagos. Huston, sumardang kayon. Kanayon kayo lang agap-apa. Saan kayo ang maumuma? Awan pa'y serbiyo na ganak. Nagbastos ka ngagsasaw? Ay, agsubli ka ditoy! Oy, Jenny! Agsubli ka! Makitam dayta. Sikat ti aking basol, no apay akas taitan ti galad ni Jenny. Basol ko manan? Siya kadila ang tinaganak, ha? Nalawagan na sursuro na kan kadayta nga ugali. Sikat ti dakas anaganak. Ha? No dakas ha? Mas nakarkaro ka dakas! Ay, jakman amo, no apay ang nagrigat ko ang malipatan day di asawak. Isulat ta ngamin ti pampanunutem, iswakas ta. Pudno dagiti imbaga ni Carla kanyak iti restaurant. Si kakit di man. Di mula ka din malipatan dagiti agkakasakit nga imbagbaganakan ka. Ad-adalakat nga rod abim mabati pa nagkitak iti bagik. Saan ka nga agsaw iti kasta? Rumbang nga agpatuloy ti biyag mo. Uray pimusayin ti asawam. Adumat dagiti mabalin mo nga aramiden. Kasla jakon kabailan nga ituloy pa iti biyak ko nga agmaymaysa. Ay, saan ka nga agmaymaysa? Anda ka may agagayem mo. Nakasagana kami amang suportar kan ka.
Nagsayaaten adenggan dagita balikas. Nukas tala ko maakanayon dagiti mangmangeg ko. Lumag-an ti dagsen iti barukong ko. Adaw, dagiti mabalin mong aramiden iti biyag mo. Mabalin kang agsublay iti trabaho. Agyamanak iti dayta abalakad mo kanyak. Uwan, pudno, agsubli ak iti trabaho. Tapno malipatak ti trahedya, anapasamak iti biyag ko. Ay na, pasensyakan no nasaktan ti Riknam kadagiti imbagbagaken ka ni Carla aka anak ka. Bayamon, sa bagay, ada kinapudno dagiti imbagana. Isa madlaw mo kadi, asaan akon anak kapanes. Win nga rod, bagay mo dayta light blue a kolor a blouse mo. Nalpasan ti panawan ti panagladingit ko. Isumot lagayam nga uray dayta buok mo, pinapukisa mon. Di mag-asak man dita parlor. Agsubliak ngaminan iti trabaho. Ay na, nasaya at mat dayta ana panunot mo. Kat kumustamat ni Carla, kanti pamilyana. Ay, jakman amo kan kuana. Agkita kaminto, taimawag. Kat nagapadamanan kan nilakay na. Ha? Taapay? Ay, jay ngamin panagsasauna ti makagapo. Di na makontrol ti panagsauna iti agkakasakit. Iso asong batan nilakay na. Ay, iso aday jay. Nagapadamanan. Nya nga iti serbi dagitoy ginatang ko na imas at araon. No awan mat ni Jenny akasango ta amangan. Kat, apay akitaan nak iti kasta. Akas la pabasulin nak asaan anagawid ni Jenny. Saan ka papabasulen? At ka dinangag mo ngayong baga kabasol mo. Saanan amasapul abaliksam. Tamadlaw ko kadagita garaw mo. Amin lakit din kat dakas para kan ka. Amamukan. Kabisado kon tinaalas nga ugalim. Oy, di nak itudo-tudo akas ta, Carla. Di mo ibusan ti pasensya. Ha? Nauma akon kan ka? No nauma kan kanyak, mas nauma kan kan. Kagurgura ka? Idi pa ya kagurgura ka? Kagurgura nak. Apay nga itamlang ana ibaga kanyak dayta. Ha? Idi pa'y kumaa, tapno amok tinararamid ko. Oh, apay ana uli makita dito balayo. Umunag ka, auntie. Ayan ngay ni Jenny. Pimanaw, saan pa'y anagaw-awid? Ay, anyan ti mapaspasamak kada kayo. Oray nila kay ko. Pimanaw mat kalpasan anagapa kami di kalman. Ay unay matdaytan, Carla. Pinanawan dakan dagiti kabalay mo. Auntie, siya ka di ti adda diferensya na. Wen, sika ti adda problema na. Auntie, No nasayaat ko mati panagsasaom, awan ko mati gumurakan ka. Anggam nasakit mat ngamin ti panagsasaom, iso akagurada ka. auntie, kastoy akon. Anya ngay ti maaramida. Baliwam ngamin dayta nga style mo. Sursurwem ti agsaw iti nasaya at abalikas. Tapno saan da ka akagura. Kaya't ko amabuo ti pamilyak, auntie. No kasta nga rod, agsaw ka iti nasayaat. Diyay makaparagsak, saan kat ang makapaladingit, wano makasakit iti rikna. Diyay mangted iti pan nakailawlawag, saan amang ted iti sakit tinakam. Adda ka di dagiti tao anapasaktak tirik nana. Gapo iti wagas ti panagsasaok, auntie. Adda, kas kan ni Manang Luisa, napasaktam tirik nana. Anya, Agam binagbagaan mi, kat nagsubli ti panagtalek na iti bagina. Iso ang nagsublin iti trabaho na. Tinulungan mi, tapno maup-up ti sakit tinakam, nga impaay mo kan kuana. kastagayam tinarik nana. Uwan, nasakit nga agpaiso ti panagsasaok.
Kadyak impagarok nga aday wandak ti pamilyak, gapoy ti dayta. Agyaman na, tanakipagkita ka kanyak nga ng Luisa. Taapay kumasaan. Nasayaat mo ti panangimbitar mo kanyak. Nadagsan tirik na, gapo iti naamwak ang pasaktak tirik na. Gapo kadag iti madiabalikas ana isawang kukan ka. Awan day jayan. Napalabasan. Katjakon pampanunutan. Kidawag apakawanan na kumamanang. Naamiris ko abidot ko. Kat baliwak day tagalat ko. Ay, nagsayaatan adenggan. Kan apay kumasaan ka pakawanan. No iti panagriknak ket napudno kamet ngagkidkid daw iti pamakawan. Agyaman akmanang Luisa. Maawatak itan tiriknam. Taga po iti nasakit a panagsasao. Pimanaw ti anak ko kan ti asawa. Daddy, nagchatmat ni Mami. Da kaya tabasain dagiti mensahe na. Tamasaktanak lang. Saan mat ang makapasakit dagiti imbagana? Amukon ti ugali ti inam. Uray pa nagchat na. Nasakit lata abasain. Agawit ta kanon. Agur-uray ijibalay. Kandanggam da ito in chat na. Love na ta kano. Di nakman angawa na kasta. Saan ang agang angaw? Kunana pa'y alab na kakano. Imbaga na dayta? Basaam ngamin ah. Oh, adto ti cellphone. Anya tinaknakan mo, bakit? Tanagluto ka itinakad ado. Kita man, nagimbitar pa ni Jenny iti barkada na. Talaga nga insaga na akti panagawid yung nga agamala kay. Apay, di mo ka di magustuhan tinaramid ko. Apay kid din na saan. Maragsakan ako na ya. Sorry, Daddy. Saan na ko man nakagura? Manipod ita. Tananga konti pa nagsasao. Sigurado ka saan ang masaktan tirik nam. Sorry, Mami. No nasaktan ka. Diyak lang amin na kontrol tirik na. Gapo iti pa nagsasawom. Ikarim asaan da ko na panawan kini Jenny Nagrigat tagmay-may sa dito'y palay. Promise. Cross my heart. Saan da kan apanawan, Mami? Daddy, Mami, Oh, apay anak ko. mabisin kamin ka dagiti barkadak. Umay kayon ata mangantayon. Aywan anya. Ni Mamim ngamin. Kan, ada bisita, Mami. Ni, asino? Malagip mo ka din ni Auntie Luisa? Aywan. Adan? Adada ka da Auntie Trining. Ay na. Nagragsakit din da ito a selebrasyon tayo, tadada. Selebrasyon ka di da ito'y, Mami? Para itian niya. Para iti panagsubli, tinaragsak alinangan tayo, Daddy. Una niya. Ala, intay nga rudin mangan. Tinasaya at abalikas, ipaay na tikapya. Saan tayo amang pasakit, tapno natalina ay latta ti panaglalangan. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, ning bag nga oras kada kayo amin.